Ulla di tazze ba insamena te topen tama ngala ma khutamphanya ka tole penwa ka fita shopong ha ga bona di kwata ga se apo ma hore sia bwa ha tswa makwen mala ba go tsa lukeng ka le ga ke jwala ba sa di ba mogato kopano ke fega ide ba nna ka le ga to ba khutsitse fela ba ga ha re le jela se video ga ha re tse ka re sa ba di tazze mo ho wata ka sa te di jale nna tse ba kama ke so go tsa ba nganya ha ga batho ke tantsa ke botswa di potso tsele ke ganna e tenya e budanyentse wa sa ke budalla makhala ke tibile ntse ka go ho ba kete situnya tere bela ke o dumella ho etsa manyo ke tsela go pe go di bono kwane ke lwantsha batho go ya kwa timuda ka fitla bo ba ba tshwara ba gale ha ba gona ke re tete ke fuli fitla le toronto ya banka phoko se ka tile botsusi ke tswa ke thabe ga ba langa ha o no sa kgetho ka be o khura utsalle kwa makoma ga khwatsa ba lo ile se ke bela hata ka mpanga tsuba matakwane solo di porompu ka tsake baby ya di senga ta nkgokwanya moikwantle ke mothapo a pina di feleng ke pututsi ke batla ho be le pokotong ke di fitike ke toto ba di tse pina se thanya masoleng ke pono sa itsemme mogubung wa pina ntšhafatsa makgele ke kakile le bo fomeneng o fometse kae a fatseletsa kwa ya bana thanya masoleng mekgweng ya ho be le mele ka pale a kgella tokotwa ke tswa thabeng ke sephoko sa tokotsa kgwading ke go tletsa mollwa ke mahuta a sa le sekiting medidini mahlapa se fitwa ke tlhaka metodi ke rata ka thotelletsa segobela sekolo ke a sotetsa ke moikutlwa pelo ke kala mmete a rena totobola nkete ba fapanyi fela makase a kwele ka ditopompo ba ekwenya ke hagetse letsolo ho ya hae o bua ke o neletse o ba nna ke re mme kweja ke phela ntwa ke tsela tsopodi ke rata bosibu ke motho wa topi ke thabela mafifi ke iphelela ka botloko tsebe ke sebetsa ka sethunya ke le galalano ka ke solla hotse ke metsi a sediba ke nyoloa teleya ka shapa ke a tsetela ke kgoboa ka thatetjwa tsa molala ke phalletswe ke mesi wa tentho tsena di mopa tshwarelo le tsankenya ka gare ka ntho ntle le e bua ga ke na taba le mapepele ke sella makgele ke pidisi ya mmino opa mo ke fodisa tlhogo ke dipotla ke ditsobo ka dinkapesa ga o sankgotsankgela go batalente maona tsoi ka tie dibini mogona ke reng ga o feta ke ja nku feteng pa ke ja pudi upote o ba gage le mafureng ka kotelana se ke le teng ke tlo tabanya ke gana ka nna ke tswafa bolege banya ga e ka kile dilwa ka pikapo e seng mašanyana ka dimehula e sena motho se batlao ke opotse monato wa pina taba le fifi tuba ba pepe nna ke ba bofela ga ke thabe pina ke fotola magela pela ga di fita ditlhaba tloko bopunya motho le ke ba poehetsa ka lepega di mona ka mmala sakeng thota e lengwe le mo tapisa magolo pudiko tete ba patai ala ke la pina ke tlhopha jalo ka gotia e wela ya kgaketswa societing sa matlhapa ga ke a kena go busula tšhankeng ya tametamo ke batla go ba ke tsa tswa legumo go dibi fela ge batla setuma go gokgwantswa ke le kumoketeng wa gago tsatsi di tla gutse gang ga o moma legumo ga o kgena ge eketsa matleba ge ntsha peto bašemane ba kwenya lebollo ge batla o jwa salopo ka gaga motse gona lapeng mona ge a tsamaya go ba ge ka bantswa ko wena go ka matleba bammaoetso ke bonna ba dia sethaleng tse ba tšheka tofo ba siankane ba ge thota go tsufala ge batla bogana ena thota ga e ka tsepogopogo e sa jwa ka legumo ke dikgato tsa maoto a ge tonosetsana kgotlong banna ba tapa ka lotswa ba tla ka kgotso uta ka mpalepalapala ka lisa melaming tata puleng le nthabiseng wa lekgasing ga lemela ka papaola tlele botlhoko le gateng ke thampa ona dipuleng wa lalasa o tlege otlwa ka lebena gankgakile molamo o tlhopoile ke tšhašhela bathong go na le bana be e leng mogosodu ga lellabe ba ge redio a itingwe empa ntse ke tseba gore ntentso o bosibuisala ga eta badirinka ka peta ke kubetse senna dikgatlho